Lala 73. Nyɔŋmɔ jalɛ saneyeli. Asaf lala ko. Lɛɛlɛŋ, Nyɔŋmɔ hi ha Israel, ehi eha mɛi ni atsuiaŋ tse lɛ. Shi mi lɛ eshwɛ shrao, ni minane atɔtɔ. Shwɛ shrao, kulɛ mishane. Ejaakɛ beni mina bɔ ni mɛi fɔji eshwere lɛ, mihiɛ kɔ̃ yiwalɔi lɛ aninamɔ lɛ nɔ. Ejaakɛ amɛbɛ piŋmɔ ko lɛ, amɛgbɔmɔtsei yɛ hewalɛ kpitikpli. Adesai ahaomɔ lɛ, eko kwraa gbaaa amɛnaa lɛ. Amɛpiŋ tamɔ adesai krokomɛi. No hewɔ lɛ, hewoo etsɔ kuɛnii ni amɛwo, ni yiwaa ji amɛhebo. Fɔ sɔŋŋ eha amɛhiŋmɛii ekɛlɛ emamɔ shi. Amɛtsuii eyimɔ obɔbɔ kɛ kwashianii. Amɛyeɔ mɛi ahe fɛo, ni nishaianii he amɛwieɔ. Amɛfaa amɛhe amɛwieɔ, ni mɛi apiŋmɔ pɛ he amɛjwɛŋɔ. Amɛhaa amɛnaa yasaa Nyɔŋmɔ tete he. Amɛdaaŋ wiemɔi ekpele shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ. Hewɔ lɛ Nyɔŋmɔ webii lɛ ekpale kɛtee amɛŋɔɔ, ni amɛkafoɔ amɛ, ni amɛnaaa tɔmɔ ko yɛ amɛhe. Amɛkɛɔ akɛ, te Nyɔŋmɔ aaafee tɛŋŋ ni ele hu lɛ? Ani Ŋwɛinyo lɛ aaale? Naa, bɔ ni mɛi fɔji yɔɔ nɛ, daa nɛɛ amɛhe ejɔ amɛ, ni nii lɛ, na kɛkɛ amɛnaa. Yakatswaa po mihiɛ mitsui keŋkeŋ, ni miwooo miniji ahe muji kɛ efɔŋfeemɔ ko lɛ, minaa nɔ daa jenamɔ, ni agbalaa mitoi daa leebi. Eji mikɛɛ akɛ mawie nɛkɛ kulɛ, miyeŋ owebii lɛ ashwiei lɛ anɔkwa. Shi beni mibɔ mɔdɛŋ misusu he, koni manu sane lɛ shishi lɛ, mina akɛ ewa tsɔ ha mi, kɛyashi mibote Nyɔŋmɔ he krɔŋkrɔŋ lɛŋ, dani mina bɔ ni amɛnaagbee tamɔ ha. Lɛɛlɛŋ akɛ okɛ amɛ eto hei ni shamɔɔ trotro. Ohaa amɛtswiaa shi ni amɛhiɛ kpataa. Amɛhiɛ kpataa shwiaa ni ŋmi loɔ amɛ kɛyaa kwraa. Amɛtamɔ lamɔ ni alaa. Kɛji hiɛ tsɛ kɛjɛ wɔ lɛ mli lɛ, amɛjeee fɛfɛi dɔŋŋ. Beni edɔ mi ni mitsui miisha mi lɛ, asumɔɔ akwashia mifee lɛ, ni mileee nii. Mitamɔ kooloo yɛ ohiɛ. Kɛlɛ miyɛ omasɛi daa, ni ohiɛ mininejurɔ mli. Okɛ oŋaawoo tsɔɔ mi gbɛ, ni kɛfee sɛɛ lɛ, ooohere mi owo onunyam mli. Namɔ miyɔɔ yɛ ŋwɛi fe bo? Ni nɔ ko nɔ ko bɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ ni mitaoɔ yɛ bo osɛɛ. Miheloo kɛ mitsui agbɔjɔ nɛ, shi Nyɔŋmɔ ji mitsui hewalɛ kɛ migbɛfaŋnɔ kɛmiiya naanɔ. Ejaakɛ mɛi ni ekwa bo lɛ ahiɛ aaakpata. Okpataa mɛi ni yeee bo anɔkwa lɛ ahiɛ. Shi mi lɛ, Nyɔŋmɔ masɛihilɛ hi ha mi. Mikɛ Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ lɛ efee mibobai, bɔ ni afee ni magba onitsumɔi lɛ fɛɛ. Hallelujah. Lala 74. Maŋkpɔmɔ he sɔlemɔ. Asaf lala ko ni atswa yɛ kpaa saŋku nɔ, yɛ Maskil gbɛjianɔtoo naa lɛ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, mɛɛba oshɛrɛ wɔ oshwie kwraa nɛkɛ? Mɛɛba omlifu lɛ jɛleɔ woɔ olɛɛhe lɛ toi nɛɛ? Kaimɔ osafo ni oŋɔ fee onɔ kɛjɛ blema lɛ. Kaimɔ Zion gɔŋ he ni obahiɔ lɛ. Dɔɔ ohe kɛya naanɔ amaŋfɔi lɛ amli. Henyɛlɔ lɛ efite nibii fɛɛ ni yɔɔ he krɔŋkrɔŋ lɛŋ lɛ. Ohenyɛlɔi lɛ ebɔ kunimyeli oshe yɛ ohe krɔŋkrɔŋ lɛŋ. Amɛshi amɛflaŋai yɛ jɛi akɛ kunimyeli he okadi. Amɛkɛ lemai miikumɔ yiteŋgbɛ agbo lɛ he tsei lɛ. Ni agbo lɛ tsei ni ayeyee samai awo he lɛ, amɛkɛ lemai kɛ hamlɛ ekumɔ. Ni amɛma ohe krɔŋkrɔŋ lɛ naa la, ni amɛbule he ni ajaa bo yɛ lɛ kwraa kwraa. Amɛkɛɛkɛɛ amɛhe akɛ, wɔbaaye amɛnɔ kɛwula shi. Amɛshashai Nyɔŋmɔ kpee hei fɛɛ ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Wɔnaaa wɔkadii krɔŋkrɔŋ lɛ, gbalɔ ko gbalɔ ko bɛ dɔŋŋ, ni mɔ ko mɔ ko kwraa bɛ wɔteŋ ni ele bɔ ni sane nɛɛ naa aaayakpa aha. Ao Nyɔŋmɔ, mɛɛ beyinɔ nɔŋŋ ni henyɛlɔ lɛ aaabɔ ahora kɛyashi? Ani henyɛlɔ lɛ aaagbe ogbɛi lɛ he guɔ kɛaaya naanɔ lo? Mɛɛba osu onine? Mɛɛba osu ohewalɛ ninejurɔ lɛ owo omli shi? Kɛlɛ, kɛjɛ blema beebe lɛ, mi-Nyɔŋmɔ, mimaŋtsɛ lɛ, lɛ etsuɔ yiwalaheremɔ nitsumɔ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Ogba ŋshɔ lɛ mli yɛ ohewalɛ naa, ojwara ŋshɔŋ bonsoi lɛ ayitsei. Ojwara kooloo Leviatan lɛ yitsei lɛ wɔtsɔwɔtsɔ, ni oŋɔ egbɔmɔtso lɛ oha ŋaŋ kooloi koni amɛye. Oha nu hiŋmɛii kɛ faa niji tue, ni oha faa ni hoɔ daa lɛ ŋala. Shwane lɛ onɔ ni, ni nyɔɔŋ hu onɔ ni. Bo obɔ ŋulamii kɛ hulu. Bo oto shikpɔŋ lɛ hu sui lɛ fɛɛ. Bo obɔ latsaa be kɛ fɛi be fɛɛ. Ao Yehowa, kaimɔ bɔ ni henyɛlɔi lɛ bɔɔ bo ahora amɛhaa, kɛ bɔ ni mɛi ni sheee Nyɔŋmɔ gbeyei lɛ gbeɔ ogbɛi lɛ he guɔ. Kaaŋmɛɛ omɛi ni ahe waaa lɛ ahe oha kooloi kakawiai lɛ. Ohiɛ akakpa omɛi nɔnalɔi lɛ anɔ kwraa. Ohiɛ akakpa okpaŋmɔ lɛ nɔ. Ejaakɛ shikpɔŋ lɛ nɔ hei ni ewowo duŋ lɛ eyimɔ tɔ kɛ yiwalɛ. Kaaha mɔ ni awaa lɛ yi lɛ hiɛ miishwie shi. Ha ohiafo kɛ mɔ ni efi lɛ fɛɛ ajie ogbɛi lɛ yi. Ao Naa Nyɔŋmɔ, wo ohe nɔ koni ofã ohe. Kaimɔ bɔ ni mɛi ni sheee Nyɔŋmɔ gbeyei bɔɔ bo ahora gbi muu fɛɛ. Ohiɛ akakpa ohenyɛlɔi lɛ abolɔmɔ lɛ, amɛhoofeemɔ ni kwɔɔ kɛyaa ŋwɛi be fɛɛ be lɛ nɔ. Haleluya. Lala 75. Nyɔŋmɔ ji kojolɔ. Asaf lala ko ni ekɛha lalatsɛ nukpa lɛ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, wɔmiida bo shi. Wɔmiida bo shi, ejaakɛ obɛŋkɛ wɔ. Wɔgbaa onaakpɛɛ nitsumɔi lɛ. Kɛji be ni mito lɛ shɛ lɛ, mibakojo yɛ jalɛ naa. Kɛji je lɛŋ hoso kɛ enɔ bɔɔ nii fɛɛ lɛ, mi, mihiɛ ekulashii lɛ amli kpɛŋŋ. Mikɛɔ mɛi ni shwaa lɛ akɛ, nyɛkashwaa, ni mikɛɔ yiwalɔi lɛ akɛ, nyɛkafea ntɛŋ. Nyɛkafea ntɛŋ kwraa, nyɛkawiea kɛ kuɛŋti lɛ. Ejaakɛ kojomɔ jɛɛɛ gboklɛ lɛ, ejɛɛɛ anai gbɛ. Asaŋ ejɛɛɛ ŋa nɔ gbɛ hu ebaaa. Nyɔŋmɔ ji kojolɔ. Ebaa mɔ ko shi, ni ewoɔ mɔ ko nɔ. Ejaakɛ Yehowa hiɛ kpulu ko yɛ edɛŋ, kɛ emli wain kpakpa ni miitswa afui. Ebaafo eko eha, ni shikpɔŋ lɛ nɔ yiwalɔi lɛ fɛɛ baanu. Amɛaashoo wain lɛ kɛ eshishi fɛɛ, shi mi lɛ, mibaanya kɛaatee naanɔ. Mala majie Yakob Nyɔŋmɔ lɛ yi. Ebaaba yiwalɔi ahewalɛ fɛɛ shi, shi jalɔi ahewalɛ lɛ, ebaawo nɔ, ebaahole nɔ. Haleluya. Lala 76. Nyɔŋmɔ ji kunimyelɔ. Asaf lala ni ekɛha lalatsɛ nukpa, ni akɛ kpaa saŋku atswa. Ale Nyɔŋmɔ yɛ Yuda, egbɛi tsii yɛ Israel. Eshihilɛhe yɛ Salem, ni Zion gɔŋ lɛ nɔ eyɔɔ. Jɛi ekumɔ henyɛlɔ lɛ gãimlibii lɛ kɛ tsɛŋ lɛ kɛ klantei lɛ kɛ tawuu nibii lɛ amli yɛ. Ohiɛ yɛ nyam, ni ogbojee kwɔ fe naanɔ gɔji lɛ. Nibii fɛɛ ni hii kakalɔi lɛ ha lɛ ashɔ̃ yɛ amɛdɛŋ. Tabilɔi lɛ gboi, ni amɛteŋ mɔ ko mɔ ko nyɛɛɛ enine nɔ ewo ekɛfã ehe. Ao Yakob Nyɔŋmɔ, oŋa amɛyi, okpɔŋɔ kɛ enɔtalɔ fɛɛ tswia shi ni amɛgboi. Shi bo lɛ ohe yɛ gbeyei naakpa, kɛji omli efu lɛ, namɔ aaanyɛ ohiɛ adamɔ? Ojɛ ŋwɛi tɔ̃ɔ obu atɛŋ, je lɛ miishe gbeyei ni efee diŋŋ, beni bo Nyɔŋmɔ ote shi okojo kɛhere shikpɔŋ lɛ nɔ nɔnalɔi lɛ fɛɛ ayiwala lɛ. Gbɔmɔ adesa mli la tete aaajie oyi. Mɛi ni aaaje gbele mli yɛ ta lɛ mli lɛ aaaye ogbii juji lɛ. Nyɛwoa Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ shi, ni nyɛyea nyɛshiwoi lɛ anɔ. Nyɛhaa mɛi fɛɛ ni bɔle lɛ lɛ kɛ nikeenii abaha mɔ ni he yɔɔ gbeyei naakpa lɛ. Lɛ mɔ ni ebaa lumɛi ashi, ni ehaa shikpɔŋ lɛ nɔ maŋtsɛmɛi lɛ sheɔ gbeyei lɛ. Hallelujah.